Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in Jerusalem khuapi a tamlawhna thu i za hi. Bang hangin Topa Jesu in Jerusalem khuapi tamlawh hiam? Topa Jesu in leitungah ama gupkhiatna nasep pen a zo kuan lam hong hi ta hi. Tua nasep a zawh nadingin Jerusalem khuapi lam zuanin a nungzuipite tawh hong pai uh ahi hi. Mi tampite in Topa Jesu pen suahtakna a pia gam uk kumpi dingin na lamen uh hi. Ahi zongin amau ngaihsutna bang hi loin Topa Jesu pen kha suahtakna a pia dinga hong pai na hi zaw gige hi. Tua pen a mipihte in sang thei het lo uh hi. Tua banah khut tawh a kilam ahi Jerusalem biakinnpi pen amaute in kisaktheihpih mahmah uh hi. Tua a kisaktheihpih uh biakinnpi pen a sawt loin kisia ding cih zong Topa in mukhol khin hi. Jerusalem khuapi i cih pen Judah mite adingin a thupi mahmah a siangtho khuapi, Pasian tutna tokhom bang a kici liang ahi hi. Tua khuapi sungah a thupi mahmah Jerusalem biakinnpi zong om hi. Tua biakinnpi pen Solomon kumpipa in BC 1000 kim in a lam ahi hi. Tua pen BC 586 pawl in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in hong suksiatsak dikdek hi. BC 538 pawl in Judah mite Babylon gam saltanna pan hong ciah kik uh a, biakinnpi lam hong kipan kik in BC 515 kum pawl in hong man uh hi. Tua biakinnpi pen Herod kumpipa hun ciangin nasiatakin hong behlap in hong puahpha kik ahih manin hong thupi suah semsem ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in tua Jerusalem khuapi sunga om biakinnpi pen kisia ding hi ci-in na genkhol hi. Tua a genkholhsa mah bangin AD kum 70 ciangin Roman galkap mang Titus makaihna tawh Jerusalem khuapi hong simgawp uh a, tua biakinnpi zong hong kisia gawp takpi hi. Ahih leh ute naute, hih Topa Jesu in a kisia ding, a khasiat lawh le a tamlawh Jerusalem khuapi le Jerusalem biakinnpi pen tuni-in nang le kei i hih lam Topa Jesu in hong theisak hi. Eite zong ni khat ni tak ciangin tua khuapi le biakinnpi mah bangin a kisia ding, a maimang ding le a mangthang ding i hi lel hi. Ahi zongin i kha a manthat loh ding thupi hi. Tua ahih manin ute naute, ni khat ni ciangin leitung le leitung nate kisia ding, i pumpi mahmah zong muatcip lel ding hi cih phawk den in, a sia thei, a bei thei le a muat thei leitung nate tungah kinga lo zaw in, kei pen lampi, thuman, thutak le nuntakna ka hi hi, ci-in hong sam Topa tungah kiptakin kinga zaw ni. Tua hileh eite in Topa kahna khitui i nulsak zo ding hi.